Marriott. Dyma Hughes. Hughes on. Twyllo Louis Robles. Hughes ar y droed chwith! O, Rhys Hughes. Bas I fewn a Rhys Hughes ar ergyd fymryn heibio'r postyn. Sgorio 2 yn y gêm gafodd I gohirio. Ratcliffe ar camgymeriad y fan hyn. Ac os na gic o'r sbotyn, ac oes wir yn ôl y dyfarnwr. Wel, camgymeriad erchill gan George Ratcliffe yn y cefn a'r Bala. Wel, fydd angen iddyn nhw gymryd cyfleoedd fel yna. Mendes, dan bwysa no Edwards yn ei dwy'n I rwan tam yna le. Mae yna bosibiliadau fan hyn I Cei Connah. Declan Poole. Mae Rhys Hughes ar ediad I fewn i'r cwrt. Mae Woodcock yna hefyd. Poole allo gael y gorau o y carg. Bo'r arbediad o'r ergyd gan Callum Bradley. Chydig wydda Joel Torrance am hwnna. A'r tîm cartra mor agos. Bradley. Nôl a Disney. Mae Declan Poole wedi parhau a'i rediad. Pel hyfryd a Declan Poole. Mae Aaron Williams y tu allan iddo fo. Williams, mae Woodcock yn y cwrt. Mae dal yna I Woodcock i'r rwyd ochr. Cyfle da i'r tîm cartra. Y gwrth ymosodiad y bel trwad gan John Disney a Declan Poole yn hyfryd allan at Aaron Williams ac yna Max Woodcock. Yr ochr anghywir i'r rwyd. Bel cael ei gwiro ymlaen gan Robles. I gyfeiriad yn i'w am ei bel disgyn I Louis Robles! Meddwl I fod wedi sgorio! Chaiff am cyfle haws gydol y gêm dybia I. Louis Robles drwodd ar y golwr. Oedd o'n wyllt. A mi ath I heibio'r postyn gwiro a tallan. Mae'n aros yn ddi-sgor. 13 o funudau I chwarae yn yr ail hanner. Eunice Cagbo. Mynydd o dafliad. Cai Edwards ar peniad ac yna Callum Bradley ar gliriad. Ross White nôl I mewn y dawi. I gyfeiriad Newell at Abadaki. Mae'n disgyn I Abadaki! Ac osib I Abadaki! Ar gôl mae Bala wedi heiddyn yr ail hanner yma. Mi gafon nhw bryd o dafod ar yr egwyl ma'n raid. Ac osib I Abadaki ar gôl ac Aid yn ar gôl sy'n sicrhau lle'r Bala yn y 6 ucha. Cei Connah dim, y Bala 1. Da ni fewn i'r 20 munud yn yr ail hanner. Mendes yn sgwar at Burke! A Burke I gefn y rwyd a dyna ni siawns! Dim gobaith i'r golwr. Nathan Burke. Yr un fach slei gan Lasana Mendes. A mi gafodd Nathan Burke afal go iawn ar honna. Declan Poole. Poole, bel I fewn i'r cwrt. Peniad amddiffynol gan Pete. Tasgiad no Edwards. Edwards yn mynd amdani hi. Dyma Marriott. Disney. Bel yn sgwar at Rhys Hughes. Hughes. Allo gael ei lle am yr ergyd. Hughes yn dal I fynd. Hughes ar ergyd. A mae yna I Disney. Am arbediad gan Joel Torrance. Na gôl sicr I weld yn y fan yna I John Disney. Sut ar wyneb y ddeiar gafodd afal ar honna. A chadw I afal arni hefyd. Joel Torrance, arbediad o'r safon uchaf 1.